Siphela No, musu kwenza ngathi into entsha le, wena uyazi kade Akusiyona into entsha. Lo kade sikhuluma nawe, ayikho into engimangazayo ukuthi uthi ena yini ngikulethela kumakhamba, ingoba kade vele sikhuluma, uyakwazi lokho, kade sikhuluma. I didn't expect And ukuthi vele besikhuluma ungilethele eceleni le nawe conversation izinto. Lena No, kwamakhamera. no, ngeke ngihlale ngakulesi, ngeke ngihlale siphe ngakulesi la, bekusekungiphoqa ukangaki ukangaki sipe sikhuluma, ungiziba ngisabangenelelele phela kwamakhamera, ngoba wena lokhu udlala umacoshelana nje, awufuni ukukhuluma iqiniso. Ma ulana uyangithanda kuhle, kodwa ma usuya ekhaya kini ufike ufake iy'keti wena kini, ufike ufake iy'keti. Phela Yini bafihlele abantu bakini? angithi Yini ndaba uyakwazi ufihlele abantu lokho bakini ukuthi ukuthi wena uphila ekhaya mpiloni? abantu Ngoba abantu bakini kumele bekwazi bamasiko. ukuthi uphila mpiloni. Yini ndaba, yini ndaba ufihlele abantu bakini? Kumele bekwazi abantu bakini ukuthi siphe phila iqiniso, mina ukuphila amanga. Akusiwona Amanga, amanga, siphe amanga, amanga. Okay, hlala sis, okay. Cindy, ngicela uhlale. Ucelwa yimina-ke. Yona nto elethela amakhamera le. Yona nto elethela amakhamera yini? Uhlezi ngikhoshela ukuthi wamisa, wamisa kanjani uzola uma ngabe kuwukuthi wena uneqiniso? Wamisa kanjani uzola kini? Athi uzola waya kini. Oh, okay, ngicela uhlale phansi. Ngicela sikhulumeni kahle, sihleli phansi. La uyiqili lo. Wamisa Ngicela uzola kini, yazi kusho ukuthi ngicela uyazenyeza uhlale ngamnini. phansi. Uyazenyeza ngoba ngidlala. Ngikuchazele. Okay. Ngicela uhlale phansi ngikuchazele. Uzokuchazela. Ngicela uhlale, ngicela uhlale, ngicela uhlale. Okay, Siphe, ngicela uhlale. Unobugebengu. Uma ngabe bhuti, uma ngabe uyangisa mina kubo, yezwa yini le nto engiyangisa ukuthi ufuna ngilapha empilweni yami, ngoba ngiyamthanda, ngiyamkhombisa uthando. Sure. Ngiyamkhombisa uthando, Nami akukho la ngiyakuthanda, singahambi Cindy, khona, kodwa le ithando nto lonke yenzayo sibe nje right, Okay, sibe happy. okay, Cindy, Hayi, uyangicasula okay. mina. Ngicela- Hayi, okay. ngisona liqiniso wena, Okay. isigebengu wena, ngitshele. Ah, uyangincika, uyangincika, ngitshele. Cindy, ngicela uhlale phansi mama. Ehena. Ngiyakucela. Ngicela uhlale. Wayisa intombi yakho, wayisa intombi yakho, wayihambisa intombi yakho, ngithi mina yini kungangihambisa? Okay. Ukuthi kukhona okungaphezu kwalokhu. Akusikho Ubugebengu lobo. Yini ufike la ube ungaze ungilethele amakhamera Yes, ngokuthi fanele. ngisekhaya. Ehe, fanele. Okay, Wena ke ngicela- noma bachazele usithandana noba kusho usathandana nozola kini. Ukhona nje ngithandana nawe. Pho nje. wayengabatshela Okay, ngifihlela. okay. So akahambe ubatshela ngaba abatshela iqiniso. Uyasho nje, Ngitshela iqiniso naye uyasho nje eThekwini. ukuthi kubo kanjani. Kuyoze kube yinini? Kusho ukuthi mina ngihlala into engekho phela. Kuyoze kube yinini lokho esabe esabe esaba ngempilo yakhe, eyakhe lempilo kanti uyibolekile Yazi yini? ukuthi you have no idea ukuthi ngikuthanda kangakanani Eh, eh, nezinto engiyiplanile for le relationship yethu. But Mina wena ngiliphilile iqiniso ekhaya, njengamanje ngithi ngiliphilile iqiniso, uyayimosha hhayi, yonke maybe le nto ngokuletha amakhamera Hhayi, la angiyimoshi, sobukwa abantu angiyimoshi, manje. angiyimoshi. Okay. Mina ngiliphilile Ma iqiniso ngakuyise uzongibuka ekhaya. kanjani? Ngiliphile iqiniso Uzongibuka kubangani bami, kanjani ngakuyise mesisuka la? Sobukana kanjani Sobukana mesisuka kanjani? la? Sobukana kanjani makunjani? Ngoba mina ngifuna iqiniso kuphela. Okay, wathi Wena ukhathalela isithunzi sakho, wena ukhathalela Ngizokuhambisa impilo yakho ekhaya, ukuthi iphile kanjani. angikhathaleli isithunzi, Yini anginendaba ekhathalele kanti? nesithunzi. Yini ekhathalele? Uthi sobukana kanjani kwasha kwacima? Mina ngifuna Okay, ukuthi siphile iqiniso. okay. Hayi amanga la waphilayo, wena uphila amanga. Okay, Cindy.